The Italian word for truth is Verità. and it's feminine. Like all nouns ending in the accented a in Italian, the ending of the word does not change in its plural form. Verità. Some common verbs you'll see frequently used with verità include Dire la verità. to tell the truth, Scoprire la verità. to discover the truth, Rivelare, svelare la verità. to reveal the truth, Nascondere la verità. to hide the truth. I ragazzini non dicono sempre la verità ai genitori. Kids don't always tell their parents the truth. Verità also appears in a number of idiomatic expressions whose purpose is to show that you're giving an honest opinion about something. For example, In verità, actually, a dire la verità, per dire la verità, to tell the truth, per la verità, in truth, diciamoci la verità. let's face it. Pensavo fosse un film, ma in verità si tratta di una serie televisiva composta da 10 episodi. I thought it was a film, but in truth, it's a series divided into 10 episodes. Truths can come in various forms, including Pura verità, semplice verità, simple truth, amara verità, bitter truth, verità indiscutibile, indisputable truth, brutta verità. unpleasant truth. Expressions with the word verità. Avere la verità in tasca. Literal translation, to have the truth in one's pocket. English meaning, to know everything about something. Essere la voce della verità, essere la bocca della verità. Literal translation, to be the voice, the mouth of truth. English meaning, to be completely sincere. La verità alla fine viene sempre a galla. Literal translation, the truth always comes out in the end. English meaning, the truth will out. Grazie per averci seguito. Thank you for watching, and don't forget to subscribe to our YouTube channel.